please. Sorry, guys. Oops, sorry, mate. Yeah, I'll just check the table. Wait, hold on. How much? You just want to check up that end, Susie? Just be careful 'cause it's just on the roller still. I don't want it to roll off. Yeah, I'm just making sure there's enough room. Yeah, it's got enough room. Got enough room? Yeah, there's enough room. Check the sides, please. Yep. Fine that way? Fine, enough room that side, good? Yeah, sweet. Okay, so open it up now. Open it up. What do you need? Some. That's all right. We'll guide it down, Jimmy. Okay. What I'm gonna do is I'm just gonna drop it off the roll. Okay, so it should pop it on the. So just give me 2 seconds. Side, there's a. Oops, sorry. Hang on, hang on. Do you just want to go over there and then straighten that out, Jimmy? That bit out? Hang on, hang on. Oh, sorry. Oops, sorry. Oops, too far. So we'll bite it down anyway. Yes. Would a family member like to lower? Yes. Put him down. Yeah. You want to climb? You want to do the lowering? No, no, you do it yourself. Yeah? Yeah. You might break your machine. Just make sure that strap's not underneath the green strap, Tony. Yeah, yeah. See that one there? Make sure it's a bit further back. Straps out and then they can do their bit. What do you want to do first? See then? Do you want to grab the strap? You're right. Pull, pull and pull it. Just put it down there, mate. And then just roll this up properly. Just roll it up, Tony. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kiate kinautolu ʻoku toka ʻi he kelekele ʻoku tau fakatahataha mai ki ai. Tuku pē muʻa ke u fakatapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, palesiteni ʻo e Siasi Uniting Church, mo e ngaahi palesiteni, kau taki lotu kotoa pē ʻoku tau fakatahataha ʻi he feituʻu ni. Ka tau fakahoko ke fakakakato e ouau ʻo Sione Havea ʻi he feituʻu ni. Tuku pē muʻa ke tau kamata ʻaki ha hiva, lau ha lēsoni, kae toki fakahoko leva ʻi he tangataʻeiki palesiteni hono fakaʻosi ʻa e ouau ʻo Malaʻe. Mālō. 540 ʻo e himi. We will sing hymn 540. ʻE ʻEiki, ʻo fakasio mai ki he kau mālōlō, ko Kuo nau hao atu ki he langi pe fēfē ʻenau nofo. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻIo. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Mālō. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. There have been incense that has been distributed and lit on Monica's behalf, a tradition of her Indian culture that's sacred to her heart. The liturgy that's before you, there are responses for you to join me in. Hear these words of Scripture. As a mother comforts her child, so I will comfort you. The Creator God is here to bless us. Saranam, saranam, saranam. The risen Christ is here to bless us. Saranam, saranam, saranam. The empowering power of the Holy Spirit is here to bless us. Saranam, saranam, saranam. George will read to us our scripture. A reading from the book of Isaiah. Is not this the fast that I choose, to loose the bonds of wickedness, to undo the straps of the yoke, to let the oppressed go free, and to break every yoke? Is it not to share your bread with the hungry and bring the homeless poor into your house? When you see the naked, to cover him and not to hide yourself from your own flesh? Then shall your light break forth like the dawn, and your healing shall spring up speedily. Your righteousness shall go before you, the glory of the Lord shall be your rear guard. Then you shall call, and the Lord will answer. You shall cry, and he will say, "Here I am." If you take away the yoke from your midst, the pointing of the finger and speaking wickedness, if you pour yourself out for the hungry and satisfy the desire of the afflicted, then shall your light rise in the darkness, and your gloom be as the noonday. And the Lord will guide you continually and satisfy your desire in scorched places and make your bones strong. And you shall be like a watered garden, like a spring of water whose waters do not fail. Tevita, I hand back to you. Thank you. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni, ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi, naʻe pehē mai, "Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki." Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻio, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ʻe Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu, mo e moʻui. Pea ka tui ʻe ha taha ki ai te ne moʻui, neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui, mo tui pīkitai kiate ia, ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki ʻi he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi he ʻAfiona. Pea ka hoko ʻa e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻOmi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai, ʻe ʻEiki ko homau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Benediction. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us all. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō Sione, ʻofa atu, rest in peace. Te u pukepuke pē ʻa e afi he ʻikai ke ʻalu hifo ki loto. See you, Grandpa. Thank you, George. Haere atu rā ē, haere atu rā. Hoki atu rā ki a rātou mā kuo mene ki te pō. Haere atu rā, haere atu rā. Jay, ʻalu ā koe ʻo tokoto taʻe fāmili. Mave, mave, Sione, Sione. Sione. ʻOatu, tokoto maʻu ē. Night, Sione. Mave, Sione. Ua. more. Down, down, down. Morning, Nina. Yeah, we'll just, I'll fix it up. Yeah, yeah. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Tapu ki he houʻeiki, fānau ʻa matāpule. Tapu ki he faifekau pule ʻo e vahefonua ʻAositelēlia. Tapu ki he moderator, Faimata ʻo New South Wales. Kau kole ke u hūfanga pē ʻi he fakatapu kuo ke aofaki. Tā mo ko e faingamālie ko eni ke fakahounga ʻaki ha fakamālō. Koeʻuhi ko e fatongia kuo lava ki he faifekau ʻi Sione Havea. Fakamālō atu. Faifekau pule kae ʻumaʻā e kau faifekau. Fāmili kae ʻumaʻā e maheni. Ke mou tuku homou taimi, ka mou lava mai ke tau fakakakato ʻa e fatongia he ʻaho ko eni. On behalf of Monica and Lakai, Tevita and Evelyn, to the President of Uniting Church and the church leaders, friends and co-workers of Sione, I would like to represent the family with our thank you and appreciate for taking your time today to join us to rest Sione to his final rest place. We thank you very much for coming out today. May the peace of the Lord Jesus Christ continue blessing you and your family. And we thank you for coming. Leveleva e fakahoa, tatau atu. Thank you. Thank you very much. That's okay. Well done, yeah. Sorry for your loss, too. Oh, yeah. Sorry for your loss. If it's all right. So it's the national anthem. Fakamolemole pē, fakaafeʻi atu kimoutolu ki he Saint Mary Buffet. ʻOku fai ai e kiʻi talitali ʻa e fāmili kia kimoutolu kotoa pē. Please take your ID. They need your ID by 4:30. Thank you very much. It finishes at 4:30. It's only like an hour. Ko e RSL ʻi Saint Mary. Oh, RSL Saint Mary. Thank you, gentlemen. No worries. Sorry about that. You always do a wonderful job. And thank you for doing the mat so lovely too. Anthony, you must have some fun in you. RSL. RSL, Rugby League Club. Club. Saint Mary. Saint Mary. Be there as soon as possible. Yeah, because it finished at 4. Monica, we will find time when things settle down. I'm so sorry. Okay, thank you. Bye, Dee. Hey, back tomorrow. Bye tomorrow, eh? Okay. Tau lelei. ʻOfa mai Heleni, ē? ʻEi, ʻio. Tama fetohi au pē mo Heleni. ʻOfa kia, ʻofa ki mai mai. Heleni. Hold on. Can I join in? This is the better half, eh? The other half. Thank you. Mālō, ē. Mālō ʻaupito meʻa kotoa. ʻIo, sai pē ʻaho ni, Sāpate faʻē ki ai. Teʻeki ke haʻu ia ʻaho ni, but she was there last night. Te mo kola. Is it okay if you put the ribbon? Put that in the middle, like there. What about this one? Maybe move the cross a bit up, like, here. Oh, yes. Just put next to it. Yeah, that's right. Like this is think that one is This one, all the flowers is all Sione. Beautiful. It's like, okay, another one, another one. Is this video or camera? Oh. Video. Video. Thank you. Mālō. You get the video. Okay. ʻEva, ko e hanga ai mo. ʻEva, do you need permission? Nah. Look straight. We're gonna have a good rest now. Okay. Do you want to come for lunch? No, Lieni has prepared something for us. In your house? In his house? In his house or falekai? If in his house, I'll come. Okay. ʻIo. Taha, ua, tolu. ʻIo, mālō. Okay, tau ō, tamai. Tia, don't eat that anymore. You're gonna eat hot dog. Lakai, come say hi to Naki. Is that live? Hi, Naki. Naki's watching. Naki, if you're watching, I'm so sorry you didn't get a visa, but it's okay. Sorry, sorry. In your face. We got food and you didn't. Say ʻofa atu. ʻOfa atu mai Toko. ʻOfa atu mai Toko. ʻOfa atu mai Toko. ʻOfa atu Toko. Ko Naki. See you soon. Yeah. She's watching. No, we don't want to see you soon. Ready? Beautiful. Big smile. One, two, three. We're gonna go eat. This is your little pick-me-up. Keep you going. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry. Oh, we cry, we cry. Why, oh, why, oh, why, oh, why.